Hunger is terrible. It dealt with me. When I been dey stay hostel, make I tell una this story. I been thief well well for hostel. I thief. No, wetin really make me thief no be say na normal. It wasn't from my mind. It was hunger pushing me, telling me, "My son, go, go, unless you go faint o." So me and one of my friend, him name na End Well. Things no end well with that guy. Nothing end well with that guy. I no know say wetin go cause problem for that our stealing business na ear. You know say e no good say dey thief your ear big. Darkness fit dey, the ear go dey shake. So we dey hostel as light. You know say when light go for hostel, na that time wey the operation dey start. We just dey wait make dem off light. Pa! See big spoon. You don ever dey, you lie down for bed near your own wardrobe. You dey observe say your wardrobe dey open. You no dey see hand dey open am. Na our work that time o. I fit dey my own hostel dey open another person wardrobe for another hostel. It's a mathematical, you know. I know it's not good. It's not good. So we know how we dey do am that time. So God catch us that day. God come catch us. The guy dey move, I dey follow am for back with plate. He hold spoon. We dey go. I no know say dem don dey plan us. You know wetin dem do? Students are very funny. Dem go Milo, open am, comot the main Milo, carry brown sand, pour inside, cover am. Go milk, comot milk. You know this white concrete? Put am, lock am. Ah, I dey observe say as I dey chook the thing dey bring am out, the milk dey make sound. I say, ah, abi the milk don strong or milk just dey do kokom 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 kokom. You know say when you dey thief, you no care. Just dey. I carry, I put. I no know say the students don already dey work with the school electrical service. Dem don tell dem say once we just chop the food, make dem on light. Kpa. Brown sand inside garri with white white concrete. The only thing wey sweet na the sugar. So we put sugar. I come dey turn am. So omo, food don set inside darkness. My guy, because anytime wey he don thief, him ear go dey shake. The thing go dey shake. Na one of him vibes. Anytime wey he thief, him ear go dey do. You understand? My brother, as I chook, put for mouth, chew am. If you hear the sound, na shout, "Hey!" Na so dem on light. Ooh. I dey like this with spoon.